من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هنا حديثة من سينجاتي من أحاديث عمدة الأحكام من بندان رجع ولم باب السواك أتلم حديث فلان يعني بندان حديث حذيفة أكون حذيفة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوش يعني فاه بالسواك. حذيفة اليماني رضي الله تعالى عنه أكان النبي موتر صلى الله عليه وسلم ناول تسوت السينولا أكادا جوسي يسوس فاه ولم يسوس كرو من يشوس معناه يغسل يقال شاصه يشوسه معناه وماسه يموسه إذا غسله. النبي صلى الله عليه وسلم أترى ناول تسوت السينولا ردنا بعد صلوا كما سلا أكان يسرون يعني جوسي. النبي صلى الله عليه وسلم حنا رجل جوسي مر الله تركال مجالهم ولا قال إن جوسي ما رسمه مدعي ولم أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. إذا لو كمان نفع ولا مكو وارل ملفو أبو وارل كل مجالهم كو يا كانوا برونيم مويا جم جوسالا أبو ولا جامع نيم مبرنا تعمر لا جنا بدنا دمبالكم وفنم بوجد دميالهم كو مويا دا أنيم جوسالا. ألعابكم من الليل ظاهره تعليق الحكم مجرد القيام. أكو ألانتو من ولا مكو على بولي أولي يعني ولا مو كانيم جوس ويحتمل أسكيرا ينفلنتكو لولا نالف تسوت سلو ولا نمو أكانيم جوس بير أقولك إذا قام من الليل ولا ناول تسوتو فناول تدرون حنا من سلا كانيم جوس لبن ولا ناول تبروك سلم أكانيم جوسي نلبن من دوبار ولا سمو وارتا وناول تبروك سلي وتمو ولا مو أكانيم جوسي كما ورد من في حديث ابن عباس فانا رضي الله تعالى عنهما تملا من لومنا الى النبي موفي على بونكم صلى الله عليه وسلم ايا جاي بارو الملك كبيرا ولتا سوتو. اذن ني ابي بيت على فروني مو ولتا سوتو ايا نيو جوسي بري هان جنا بي لا فنان ني اسي ني نا برو ايا نيو جوسي بري ني مو يلا سوتو سينا جما بي اترفا موكه ادا نورو سيره منوله سينا جما بي كومنت مي أرقام كولر مي على أنكو أبلون دين مول بلو كتبورو مي نيتان. حديث من بلاد ونوما ولا من حديث عائشة رما حديث تنين قرن دنياتي حديث سبعين يوم من في باب السواك عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أكو دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنا مسندته إلى صدري ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره فأخذت السواك فطيبته ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استنى استنانا قط أحسن منه فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال في الرفيق الأعلى ثلاثا ثم قضى. وكانت تقول أي عائشة رضي الله عنها مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ يعني فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك فقلت آخذه لك فأشار برأسه النعم. هذا لفظ البخاري ولمسلم نحوه. ni haditho fanan akadiamu ninjo sola fi samanteyala anin daji ka jamadu meli alon ko isikeno futu nyoma fulol tema anin Aisha fi samanteya anala kalamuto anala futu nyo fahmo wal bebe ni haditho nyinto. Aisha radhiyallahu ta'ala anha ako mbe anabe mo benna bon kono londa ko anabe mo sallallahu alaihi wasallam beleta Aisha la bon le kono wala ma sataran kiata wolto anda kada Aisha la single fananti ako anabi sallallahu alaihi wasallam abenna bun kono ndoma kambano mbarenke o Abdurrahman Abubakar Siddiq dimba dum tananka ninjo siram babul memu nyimbo ninjo siram kitinga ta ba ninjo sikala annabi mo ya ninjo siram ninjube aya nya malaka aya nya tulori ninjo siram ninkan Aisha ko ngani suti ata ko alafta ninjo siram ninala
ومن ولا مو نانتي فتوني نانتا كلا متلله إكال هنا على تشودرو إكال هنا على جوبيرو إكالو على نين جوبيرو كتومونت ولا سكب بلا فادين تمالا من نمو فلول بفتورين سنجي فلا بكا نيو فهمنو بكا نيو على تشودرو فهمنو بري بكا نيو الحنكم مو فهمنو على ما على إنتانكوا عائشة رضي الله تعالى عنها جم عندهم هنا على جوبيرنيا أكاسوتي هنا من كان يندي هذول اللي هو السبت اللي من كان يندي كنا عندهم موجود صلى الله عليه وسلم على جوبيرو دربي أكاسوتي أتو على فتمن jam fana awole suuti ato ko ala ftani nyo siran la ka ko adunya nyini fonse ni nyo siran te no ba aya ko ma ko ha bari anabi muhammad sallam o temba ko kuran dinne sallallahu alaihi wa alihi wasallam aisha ko ngani nyo siran ninta nga kuntu nga beten dai fa tayyabtuhu wala nga beten dika anyimae ka nun kundiay ko la ngadia abdurrahman tarta aka nyo siran to aisha yoto kuntule ولا سبق فقضمته ولا غوت كنت لغوت بندجه ناتا دولا دو نيمي كوكي غودي كلا نيمالا صلى الله عليه واله وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يا نيو جوسي ونينجو سيران لا عائشه رضي الله تعالى عنها ماجي اي نينجو سيركي نينجو سيرنيالا مني ناتا كتامي ولولا ولا ما نينجو سي نينجو سيرنيالا ميالان كو نياتا باكي السنيا دفنا اكو النبي مو علي بانديو كولا درون ngade aya bulo chodi santo walla aya bul ko nan cika santo ako fir rafiqil a'la wadamu tañolu melbe kotodarin walla melbe santola tañolu melbe santola de ñol melbe santola wadamu ko kasarako annabe mo be bo kan duniyale abita kan amariolo noto sangma fala awo fo sinya saba aisha ko abelata faqadha wala annabi mo niyobata sallallahu alayhi wa sallam wa asab aisha radhiyallahu ta'ala anha tartaka wasunna akafa annabi mo sallallahu alayhi wa sallam abanta nsiso nin karole tema walla mbombo du nkam koto nin nsiso tema annabi mo belata wala to sallallahu alayhi wa sallam dhaqina wala mo bombonti dhikna wala mo kilenti alhaqina wala mu turquwati wala mu sise kuto sise ngamre ka sise kulo man ka kamto wala mu kamdu mo so men ka taraje bari annabi mo sallallahu alaihi wasallam tarta sembiri tan la ko ma fa yo fa nyame ay kanyem fanam foko annabi mo sallallahu alaihi wasallam ala lulla ba dunya ko jana ala lulla ba lakira ako anna daji yo le tata o fanam mo aisha fi samanta radhiyallahu ta'ala anha wala sab shi'alu mali ala ko ka aisha ne mo mo le mera ko kafirul lamiti nin tumala men ibe aisha nen kan andi ba tumbe kan jenola mo manya na sekale la kafiriya mo me yalon ko ala nin fisaman dialu suwanda ya yel tombo ngaye wote keno mo jawti ala ya azza wa jalla hadithoni ako fi lafdhin hadithoni na fonya doto fara'aytu anna bi muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilayhi abani ndo siran jube kan wa araftu man long ala jube ronin toko annahu yuhibbu siwak qala fa ndo siran فقلت كايكو آخذه لك فنسين جسران من تانو إنبان فأشار برأسه النعم أيقوم من يكو هكا يساتان جنب حديثو نين نفال بجميل لنكو كو موسم مولا نجو سران دو كنولي ناتركو أماري دنيا تيولا بري من بني نالا ولا ما تيا نجو سي كروا من نبي وبند لجيري فني نجو سي دولا دولا أتما نجو سي دامن دولا ala fa fatayyabtuhu wa qadam min wala layyantuhu wala ngafo yanda bari alon ta ko sasato akatara lam furinne amma ala fa fi rafiq al-a'la wa man kutol tabila lan ko sifatu min as-sifat al-lazima allati laysa laha mafhum yukhalifu al-mantuq wala muqala fa rafiq al-a'la amma ka rafiq as-sufla bidil bari ma abe molla mela lan ko wala mu li bi alfi azza wa jalla ala fa ko muslim la riwayatu ko ani wa alhiqni bir rafiq wala mu sin futandi taamurma mali alan ko fanan kan riwaya la fasari malam ko rafiqul a'la ko min ngata min nyamem wa khayru ma yufassaru bihi alwarid wala mu min hawla ma daga hadithu fasari wala ma an hadithu dot ala fa alhaqina wala mu soti mi alan ko akatara sise kuloto wala mu kama dala ani kulu fula la katara bantam billi mo siso sandola o kilo kili ka fa ko turkuwa o fulol tema akoy ko revo ko haqina wala ma tarta sembel woldu na idan idol ko wala mu membe kono e dumala wa dhaqina wala mu yani kono e sandola akamenna fajam wala mu ko aisha radhiyallahu ta'ala anha atarta nabi mu tarta sembel atalla sallallahu alaihi wasallam tumala manna belela
andum anin ala dajiyo anin wala fanan bota dunya kono jam na ako ala zarkashi ko ala ko fi rafiq al a'la thalathan wa kam nafa wala ko tawhido beje yani ako imam suhaili wala fo hadithon ko to ninto ko womo ala kilimbando doleti me alan ko annabi moy mek amma ni jo sonen dole ya fanan ko fanan kan ni bo sonen dele ni mo me alan ko abe ni bo la pro ni josi ya de ko fanan mu ni bo sonen dele non sababu dole na hadisa mu an jama men na ta bunda ni to wala mu hadith babu siwak kum fara wala mu anabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يستاك بسواك قال وطرف السواك على لسانه وهو يقول والسواك في فيه كأنه يتهوع. أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قارئ علماء من قراء الأمة أشعريين يتلوم مولد من الأرض في سمن ديا جمال لسوتو النبي مو يجمع صلى الله عليه وسلم فكن يموي لمن كروتي كو تارني بتامسلو كيلا سلفندور دوتا يبيك إلى نافلو الكفنيوم إلى سلفندور الكفنيوم يا بيجور منيوكام ينا تلاي دمال دم يبيك كانيا ومن كتني مالتي لا لك أشعريين النبي مو لمن كروتي أي جمع من الله أبدا من كروتي كنا أي جمع من ولا من السورة صلى الله عليه يعني رضوان الله تعالى عليهم. أبو موسى دولة كنا أكنا تكيلا نما كان صلى الله عليه وسلم ناتر وهو يستاكو أبا نينجو سكان بسواك نينجو سرنا قال أكو وطرف السواك نينجو سرنا كردو على لسانه بأن بمو ننكم وهو يقول كأنه يتهوى أكمن دمو من بفونك ولم على نينجو سرنا أبا نينجو سكان كنا لمن كملتا أتمتا نينجو سرنا كدو أكام كنو هنفا كدا في فونك ومن دي مبالغه ولا مكدنا سيرو كان كتمندروك نينجو سو لا ندار سنيا جام موبال بنفع صبل دي كاده كو نينجو سو مانكو بدن ني نينكي سو دمال جوسيدا لا لدمول رحمه الله تعالى خاصه الترمذي الحكيم اديام نينجو سو ولا بندال باكي اي كينال فدي ان دادي كل جماعه فدي نينجو سو كاتني مارال ولا بلبال لدمول رحمه الله تعالى ني اتركم عاده كو فنسنن دولمو تمو يا ولي على كو نان تاكلي مار الله بدين غادي كو فان سيران دول مو كي فان سيران دي كو تمو يساكي بولبال ني با كلا فانا فوي با كورنتو لا بولبال لا كتا مارال با ولا با كلا دوماني سانتول لا ين كينا فلو لي فوف نيغا بدالا بار كرامول يا كو كونتو بولبال كا سما مارال ولا مفانتي ميم فيسات yo abe wala nyama non afanan ka kule ko men ko nyen ka ku nyama nyemo asandola ana duma ana konotola we kawol bejo sile ana temot siran adros ani kawol bejo sile ani ka nanga fanan josi be la dum wala ko jara timolu wala mo kuran la nako nanga wala fa be warla dina la nako nyemal bala fente fo nanga la kitiya sabo kamala ana ka membe kafunu nyo o kamala imbe kala daji kalti nim to wala men mo ba nyu josila akana nyina nyina pour ka nanga fanan josi ala foko ho dole afako e wakaida ne ko nimmo fono ta ala saljote ala sunde tela e ko ka ta nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kanin ke wato manasike na idara sunding annasi fono no le fana na fono ta ala sunde tinyala na sikata je ko nimmo fono ta ma fam fono ndi ala sunde tinyala bar nimmo ya fam fono ndi lalle mo femba je ko ala sunde tinyala tembo hada wallahu ta'ala ala wala barada na to sanu la ma ko taran la fasil na fa kuma kan na min moy أسي أمطوفنا سؤال لنا بارو إنه ولي ذلك والقادر عليه وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم